Yeza ngenkosi ukuthi mase siphambi kwakho Jehova ingcwele. Angabibikho umuntu ozobopha imithwalo sesemhlanganele selizwa isifo Nkosi wavala amathuna ngiyazizwa. Usenze Nkosi basidumise Nkosi inhliziyo ezishende zikuwe. Ngiyacela abantwana benkosi uba ngqongqoze izwini. Ngiyacela abanye bethu bangelekelele ngencwadi ehlabelele zokuqala bayithathe njengevesini. Amen. Ifisa abantwana benkosi uba ngicele kumkhulu weyiboshwa ukuba ukuma kwami phambi kaNkulunkulu kungabi isinembiso kodwa kuthandeke uNkulunkulu eyibonge inkosi. Hlala nathi Nkosi yethu bantwana benkosi abayingcwele basezwini
lo onguqile lapha umntwana nje wamadondo ngiqhamuka ezweni laseMshwati abantu bamakhulunywa ngomshado bawukhumbula ezweni lakithi lokukhona umuzi wenkosi eBhenyezini. Amen. Izwe lakithi laNkulunkulu esikulo abantu benkosi ushenga athanda kulo. Ngiyafisa angilekelele uzomfundela incwadi ehlabele zokuqala oyithola amandla ayithathe nje uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyalwa kwababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali nasenhlanganweni yezigangi. Verse 2. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozidlayo ngemithetho yakhe ngemini nangobusuku. Verse 3. Yena woba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, uyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo, amahlamvu awo akayibuna, kothi konke akwenzayo kulunge. Verse 4. Ababi abanjalo, kanti banjengamakhoba wona emuka nomoya. Nkosi baba. Mana zalethendele simenyiwe inkosi enkulu unyazi lwezulu njengoba uzongena emhlangano omkhulu kaJulayi bonke. Lo mhlangano omkhulu wabantu benkosi unesabelelo lapha. Ehlabeni zamaZaretha angikhona ukufundela ilizwi lenkosi. Fundana ngamandla abantu benkosi. Angisasibizi nginombolo ngoba nikhona izinto zalapha. Funda ngamandla baba. Ilizwi lenkosi selifikile phezu kwethu, nathi masamukele ngenhliziyo ezimhlophe. Bongani webangani nalezo ziqhamu uJehova inkosi yethu azilethe phezu kwethu. Nithini webantu ngalezo zibusiso esinazo thina nabantwana bethu? Bongani webangani nalezo ziqhamu uJehova inkosi yethu azilethe phezu kwethu. Amen. Yabona Nkosi busisa. Mana zaletha igcwele simi emasangweni okuzongenisa umhlangano omkhulu kaJulayi bonke. Lapho wonke umuntu ezosicelela ukuthi benkosi ukuthi mase singene lapha ngaphakathi ongathi umuntu angasoka indlela yakhe. Noma ubani asoke ulimi lwakhe lokuhamba nje kwakhe. Ngoba benkosi inkomo engadiphi iyashupha mayisiphathe ezinye inkomo ngoba ithelela ngamakizana. Engathi inkosazi nendoda lapha phakathi kwale ntombi nje. Umuntu mayeza uJulayi uyahamba ngene ediphini maNazaretha. Ngoba uza uNkulunkulu sona ndiqhamuka lapha ekhaya. Khona abantu abanenkatha abazobona oyise nonina abaneminyaka abadwatsha ababona lapha egcikeni. Khona abazabephuma lapha afika umuntu ingomo zakhe izamala amawele bathole imoto, bathole into ezinkulu ngoba bazona ndiqhamuka lapha phakathi kwalomuzi. Baningi bamenyiwe bayingosana abakhethiwe. Khona abantu abeza uJulayi ngoba bezobona abangani babo. Nabazobona abantu abaningi. Ngoba imihlangano yonke esizoyiqala ngoba abantu besizela izwi kuphela lapha ekhaya. Engathi mawusuphakathi kwale ndaba into engabankulu kwemashona kucabanga yikweni ukuthi inkosi malikhulula kanjani kwethu. Likhona naZaretha. Khona umthandazo othandazwa ukhokho wami. Kulelazo lakithi abantu benkosi. Angazishembele angasiza kanjani abantu benkosi.
imayithandaza laphezulu lakusesophuma siza kuJulayi ibiza abantwana bayibonke lapha umdala amashida amhlophe wonke umuntu abeke imithwalo yakhe emethambeni kuwathi sibantu akafanele ngemzini kaNkulunkulu ukhiphe awuwathi avule imithwalo yakho sonke abantu lokho amasuku esize uNkulunkulu kodwa kathi sibheke ukuthi izenzo zifanele nomuza kaNkulunkulu nikhona abantu benkosi usiyalini uNkulunkulu abantu benkosi elindantolo wathi awadinga amacala lapha ekhaya mawuqabene nomunye umuntu lokufanele uyeze ukuthi wena ungeze emhlanganweni zobe khona ukuthule emhlanganweni nikhona abantu benkosi ngoba abantu benkosi eyintendo zamayithanda leyifundisa lesona ethi ithi ngathema ngani ezoleni zami nguwe kuphela wemkhululi wami wena wangithanda langazalwa ngithenge umbeke entendeni esandla sakho bawusolile ngoba mithi ngami ilula ngadaba nguwe namhla ngithanda umkhulule ungikhulule mkhululi wami intego yami ilula ngadaba nguwe amaketango asenhlizweni yami angakhulula nguwe ngifisa abantu benkosi kuphela